Ныр раздӕхӕм ивгъуыд къуырийы цӕуыл дзырдтам, уымӕ. Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы маршрутон такситӕ цӕуынц, уыдонӕн гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынат ӕндӕр ранмӕ аивдзысты. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, фыццӕгӕм автовокзалмӕ. Бирӕ азты дӕргъы маршруткӕтӕ Алагирӕй бӕлццӕтты ластой Ирон театры цурмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй та Алагирмӕ здӕхтысты сывӕллӕтты клиникон рынчындоны цур фӕзӕй. Ног фӕндон ӕддӕгмидӕг ауайын кодта куыд шофырты, афтӕ Афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр разы не сты автовокзалмӕ цӕуыныл. Сӕ хъазт махмӕ дӕр махмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Цӕуыл банцайдзӕн хъуыддаг, уый базоныны тыххӕй мах бахатыдыстӕм бӕрнон кусджытӕм. Сӕ дзуапп нырма абон срӕвдз ис. Байхъуыста йӕм нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ ӕмӕ йӕ сымахӕй дӕр нӕ басусӕг кӕндзӕн. Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ Ирон театры цурмӕ, фӕстӕмӕ Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны цурӕй. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ куыстой, рейсыл чи дыууӕрдӕм кодта, уыцы маршрутон такситӕ. Ныр ӕй хъуамӕ аивой. Маршруты кӕройнаг ӕрлӕууӕн ран ахӕсдзысты фыццӕгӕм автовокзалмӕ. Алагирӕй дӕр адӕмы уырдӕм ласдзысты, фӕстӕмӕ дӕр-иу уырдыгӕй. Бӕлццӕттӕ ахӕм ногдзинадимӕ разы не сты, сабухтой, уымӕн ӕмӕ, дам, фӕндагыл цы рӕстӕг хардз кӕнӕм, уый зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Гъер куыд пассажирӕн, афтӕ мӕнӕн удобно нӕ уыцы фӕндаг куыд цыдис, афтӕ удобно дӕр у. Ортӕ Ирон театры размӕ бацыдис маршруткӕ, мӕ уырдыгӕй адӕм сӕ куыстытӕм ацыдысты, сӕ ахуыртӕм ацыдысты. Нӕу удобно, нӕу. Адӕмы фӕрсын нӕ хъӕуы, адӕмы хъуамӕ фӕрсой. Куыд ӕнцондӕр у мӕнӕн кӕцӕй ӕнцондӕр у ацӕуынмӕ, кӕм ӕнцондӕр у рахизын, уый адӕмы фӕрсын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ фӕрсой нӕ? Махӕн йӕ афтӕ ӕнцондӕр у, куыд цыди маршруткӕ Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ афтӕ. Уӕлдай сагъӕссаг уавӕры адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ студенттӕ уыдзысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам-иу ахуырдзаутӕ фӕндагыл лӕугӕйӕ баззайдзысты. Уӕлдайдӕр ома автовокзалы цур. Ӕнӕуый дӕр адӕмӕй азмӕлӕн кӕм нӕ вӕййы, уым. Алагирӕй фӕцӕуӕм ардыгӕй ӕнцондӕр у, чем уырдӕм цӕуӕм. Афтӕмӕй кӕд опаздывать кӕндзӕн. Ӕрхонский лӕууын куы райдайой маршруткӕтӕ, уӕд мын зындӕр уыдзӕни цӕуын. Уымӕн ӕмӕ цалдӕр йедды хъӕудзӕн лӕууын. Райсомӕй мӕнӕ ам цас студент сбады, уый зоныс, уыдон уырдӕм куы аласой, мӕн куы ракӕлой, уӕд цы хъуамӕ фӕуой? Маршруты кӕройнаг лӕууӕн бынат ӕндӕр ранмӕ ивынмӕ кӕй хъавынц, уыимӕ разы не сты шофыртӕ дӕр. Ӕмбарынц ӕй, рынчындоны цур сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц, уый бынӕттон цӕрджыты кӕй хъыгдары, уый. Кӕм лӕууынц, уыцы фӕз ӕгӕр гыццыл у. Ӕнӕбары сӕ бахъӕуы цӕрӕн хӕдзӕрттӕм сӕхи хӕстӕгдӕр байсын. Фӕлӕ сӕ бынтон афтӕ дард ма ацӕуын кӕндзысты, уый сӕ нӕ фӕнды. Махӕн нӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр нӕ уыдзӕнис ныхъхъӕлӕнӕды горӕты уылты цу ӕмӕ ацы райсомӕй раджы цы фӕндаг вӕййы, куыд вӕййы, уый алчидӕр нӕ зоны. Ӕмӕ уыцы къуылымпытӕ уыдзысты иууылдӕр мӕнӕ чи цӕуы, уыдоныл зындзысты. Дзырд кӕддӕриддӕр дзырд сайы. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, шофыртӕн бӕлццӕтты суанг фӕндагыл ӕвӕрд ӕрлӕууӕн бынӕтты рахизын кӕнынӕн дӕр бар нӕ уыд. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕронмӕ ацыдаиккой ӕмӕ дарддӕр сӕ бар сӕхи. Цас раст сты ахӕм ныхӕстӕ, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ сыл шофыртӕ хъӕбӕрдзыхӕй лӕууынц. Мӕнӕ мӕхиуыл скодтой ахӕм протокол, ӕртӕ круджы ӕрбахизӕны. Ам, дам, ныл лӕууӕн нӕй. Ам цӕмӕ баурӕдтай? Мӕ куыддӕр фӕййадтӕн, зӕгъын, ау, уӕд ай ацы остановкӕ цӕмӕн у? Мӕ фӕстӕ автобус ӕрлӕууыдис, уый дӕр адӕмы хизын кӕны. Ацы автобусӕн дӕр нӕй, нӕй, дам. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ сӕ автостанцӕмӕ цал асут, автостанцӕйы цӕуӕнт. Хъуыддаг раиртасынӕн бахатыдыстӕм бӕрнон куыстуӕттӕм. Куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕутӕй цы ӕхсӕнадон транспорт цӕуы, Уый кӕройнаг ӕрлӕууӕн бынӕттӕ фидаргонд сты сӕрмагондӕй. Алагирӕй цӕуӕг маршрутон такситӕ хъуамӕ лӕууой автовокзалы. Рынчындоны цур та нысангонд сты, горӕты мидӕг цы транспорт цӕуы, уыдонӕн. В корне неправильно. Рынчындоны цур маршруткӕтӕн лӕууӕн нӕй. Адӕм рагӕй сахуыр сты уырдыгӕй Алагирмӕ цӕуыныл, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуой автовокзалӕй. Хъуыддаг рагӕй ӕркӕсинаг у. Ӕмгуыстыл кӕнӕм транспорты министрад ӕмӕ фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекциимӕ. Фӕлӕ йӕ бынатӕй нӕма фенкъуыст. Рынчындоны цур цы адӕм цӕры, уыдон дӕр хъаст кӕнынц. Уый дӕр хынцын хъӕуы. Шофыртӕ автовокзалмӕ куы акӕной, уӕд сӕ фидын хъӕудзӕнис ӕви нӕ, стӕй цас, уыдон бӕлвырдӕй зонынц нӕ республикӕйы транспорты министрады. Кӕройнаг ӕрлӕууӕнӕй раздӕр-иу кӕй бафӕнда ахизын адӕмӕй ӕмӕ сын ахӕм бар уыдзӕнис ӕви нӕ, уый дӕр бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нырма нӕу. Ацы фӕрстытӕ арвыстам промышленность ӕмӕ транспорты министрадмӕ дӕр. Уым нырма бӕлвырд дзуапп раттынмӕ цӕттӕ нӕма сты. Ӕрмӕст фӕбӕрӕг кодтой, хъуыддагыл кӕй кусынц, уый. Исты хатдзӕгмӕ куы рцӕуой, уӕд ӕй мах дӕр хъусын кӕндзыстӕм. Профилон ведомствойы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нырма уал Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ ӕхсӕнадон транспорт цӕудзӕн ацы бынатӕй. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ хъӕудзӕн айсын, кӕд уый нырма дзырддаг у. Хуасцауты Алинӕ, Чойчиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.